Oras madamang day nang nahinaulangan di bagasan Kristus Jesus, martangi ang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imamangara mo hati-hati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuatay. Amen. Hata ni debata jamita dihita. Diyanat siyan Matius biduon na mayat 25. Rodi ayat 34 damang day nang tapay uti hukma hujaha ma dihita. Alani ido umbahin na hudok tuha muna. Unang holsoan hamu hosa muna sumarihon si panganon. Manang daging muna pasari-sari para biton. Da umarga hosa siyan si panganon. Da umangat daging siyan para biton. Bereng hamu mapidong akan na martonga tonga langit. Akan naso manabur naso manggotil. Naso papunguhon tu sopo. Tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangi na sida. Dagodang do peha surungan muna siyani. Ise hamu marwaso pagadahon ari-arina nanggo sahas tagajang na. Anggo tungsian pakol sohon ni rohana. Buasa atong hol sohonon muna para biton. Patakas hamuma partubu ni bunga-bunga na diladangi. Akan na sumangula jala na sumanggati. Ahu madok tuhamuna gari si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana gari sumamake songon bunga-bunga sada. Asamolo songoni di parulosi debata duhu-duhu na diladangi na jongjong songon sadarion na tupa di puruni marsugot nyari. Lam hamuma lamso parulosan na we hamu siotik haporsyaon atau unang mahulsuan ro hamu na madok ahama panganon nami ahama inumon nami ahama parabiton nami aka si pilibingu do napakarikoton sa luhut na sisongani. Diboto ama muna na di banua gijangido nang rikot di hamu. Sai jumolo ma lului hamu warajao ni debatado kota tiguranna. Dungi tabahonon nama sude aka odeng tu hamu. Atong unang ma holsoan hamu ari marsogot di sihirimon. Ay sarihonon ni ari marsogot do nariko disi saedo molo masiporsan hasusaan nabe akka ari ido sahatna damang dainang na hinaulongan di bagasan Kristus Jesus sudedo hita jolma tardok marlomoni roha holsoan menggambarhon adong sada kebutuhan naso rapuas manang naso rasikop di bagasan parngolotan. Tungpe adong nadihita marhite-hite inganatta manang jabuta naing do adong 2 jabuta. Molo adong paheyata naing do pakeota paheyan na dumenggan. Jala molo adong si panganotta naing do dihita si panganon na tumabo. Alani holso gabebako na somal doi di hajol maon nihita manisia. Sada bako hadagingon doi sa sitong na nagabitegoran siyan turpukon na pinasahat ni Jesus tu kudang halak di natumangihon ibana. Marhadumuan mai damang dainang di bagasan konteks jamita didolok. Ima siyan biddu 5 rodi biddu 7 na manaringoti taringot tu gudang akka namasa di bagasan parngulon ni jolma na ikon manat di parrohahon jala di hanguluhon. Adong piga-piga damang dainang nagabe fokus di pangajarion ni Jesus. Siyan biddu onomon rodi biddu 7 ayat 20 tolu
takas doi ima taringot tu para sinirohaon ayat sadaro di ayat 4 di bidu onomon, taringot tu partangyangon dima di ayat 5 ro di ayat 15, taringot tu parpuasaon ayat 10 ro di ayat 10 do taringot tu unang hamu holsoan di ayat 10 sia ro di ayat 24 nang di taringot di namangido ima di bidu pitui dohot taringot na mamili dalan hanguluan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Siya pokok na nitaringotan ni Jesus apala lumobi ma diturpukta partikianon di ayat 25 saat ro di ayat 34 sian bidu onomon ima taringo tu unang holsoan hamu agia aha. Damang dainang didokon do diturpukon taringo tu pangajarion ni Jesus marhadumuan tu hata holsoan. Sada hata holsoan ima pangalahon ni jolma songon nau tadok di pamuhay ni jami taon. Di hata ni Jesus di pamuhay di dokon ala ni ido umbain na hudok tu hamuna unang holsohon hamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari para biton. Di parngulot tadamang dainang memang si panganon dohot para biton termasuk doon sada kebutuhan na primer. Si panganon ala di do rohata dang boy jolma marhanguluan molo somangan. Alai di do Jesus do di bagasan hatana jupa di duluk ibana na diujuni si bolis ibana taringo tunaing merubah batu gabe roti. Alai do Jesus do ia jolma marhanguluan dada holan sian roti sabing alai sian hatani debata. Alani memang secara logika si panganot ta ima aka panganan naboy masuk tu pamangatta ido nagabe holso ni rohatta ikon yan mar si panganon nadinggan hitang. Alai dipatudos do taringo tu gambaran ni aka nasopola holsoan aka sahera naso mamikiri parngolon na dipatudos songon aka pidong na martonga-tonga langit. Jala dipatudos naso holsoan di parabiton songon bunga-bunga di ladang nang taringo tu duhut-duhut na diparulosi di bata ima aka duhut-duhut na diladangi na jongjong sadarion na tupa dipuruni marsugot ni ari atong tasulikit majolo taringo tu pidong na martonga-tonga langit didokon dia 26 bereng hamuma. Sada contoh taringo tu hasisikop ni ngolu ni pidong na martonga-tonga langit didokon naso manabur jala naso manggotil naso pamuhon tu sopo tong do di parmudu-mudu amamuna dari banua gijang nasida da godang do pehasurungan muna sianinin na surung godang do hita sian pidong ia pidong holan binatang do nasida jala na umarga si tutu do hita sian akka pidongi alai gari pidong disarihon di bata lam hita ma na dilehon di bata hosa na sa diri ima hosa hanguluan ditiki ditopa si Adam dot si Hawa. Artina damang dainang sian di bata do haroroan ni ngolutta na tau sarihonon ni debata do ngolutta hosata suang soni nang dipatudos marhite-hite bunga-bunga di ladang
Gari si Salomo ninna di bagasan hasangopon nai. Dangadong hea marpahean ubagak siani. Si Salomo gabaran ni jolma. Unang holsoan hamu di parabiton na tamana dinggan. Alay manotong do di parmudu-mudu de bata. Jala di sarihon de bata. Unang gabi olo hita. Aguan ho sa alani i. Alay naing argado ho sa tay lumobi siyan si panganon dohot umangat do daging siyan parabiton. Ay umarga do ho sa tay ho sa hanguluan na nilehon ni debatay. Jala umarga do daging tay daging na ditoppa debata dohot tangan na. Dohot sakap na nauli siyan saluhut na naadong di portibyon. Ay pahean dohot si panganon parsato kinad do naulo buruk do jala naulo salpo. Alay damang dainang di bagasan hapor siyaon dot pos ni rohagodang tapasahat madirita tuadopan ni debata. Pasikopon na do saluhut na disarihod do ngoluta songon pidongi jola songon bunga-bungai nang songon akka duhut-duhut na diparulosi debata. Asa marhiti-hiti turpukon sada si paingot do tuhita o hamu akka siotik hapor siaon. Lam hita ma naso parulusan na. Damang dainang nunga tadalani parngulut taon sa tu partikian saunarion. Mulusian hagogoon dohot hamalot tado. Mangalului si panganon dohot parabitota. Naso tuk gogota dohot naso tuk akka pikirata lao sumarihoni. Debata namanarihon ngoluta siyan saluhut akka holso ni ngoluta. Asa lapatan na siyan turpukon dang nagabejol mana apatis hita dang nagabejol mana konyol hita rupani disarihon debata doi dakpola mula-ulaon iba daong alay hot do iba mula-ulaon orait la bora berdoa sambil bekerja. Alani damang dainang didokod do atong unang holsoan hamu. Unang holsoan hamu madok ahado panganon nami ahado inumon nami manang ahama parabiton nami akasi pelebego do ninna nama karikoton si panganon si inumon nang parabiton na. Alani damang dainang dipabuat tu hita marhite tutupukon. Diboto amamuna na dibanua gijangido narikot akka dihamu. Alani sumanma songon di Matius 7 ayat 7 didokon damang dainang pangido hamuma say na lehonok kudo tuhamu. Lului hamuma say na jupangan do hamu. Tuktuhi hamuma say na ukapon na do dihamu. Adong aksi adong parulaon siyan hita jala bohacarana say lului ma jumolo harajaon ni debata dohot hati goranna dungi lehonon nama akaodeng diho. Disido damang dainang letak manang ipola ni jamitata di partikianon. Asa marhite-hite jamitaon dada kebutuhan di parngolota siaparion na rumikot alay dung talului harajaon ni debata dohot hati goranna. Ajaron na jala pairing-iringon na do parngulota asa gabi sikop saluhut na parngulotay dang mahate at turaparok kita dang gabi masamara hita jala dang gabi pasobuon ni dibata hita di bagasan ngoluta alay sae do saluhut na damang dainang sumantu panarihon ni debata di bagasan
nguluta. Aladang adong manang isip na manaba siyan na adong di ibana mulo kolsoan ibana. Tacuba madamang dainang kolsoa kita ganupari ganuptiki ado na dapot dang adong balik sa gabi sahit do naroto hita. Aladang boy mencari solusi siyan akaragam ni holsota. Dibayan di penutup dia toluplopat atong unang maholsohon hamu ari marsugot. Ay sarihonon ni ari marsugot do narikot di si. Sae do molo marsiporsan hasusaan nabi akka ari. Ala ni damang dainang dang namadok gabi lepas tangan hita manang dang mau ula-ulaw kita dada disi nanidok na. Alay pasahat madalanmu tu Jehovah asa ibana paturehon. Say jumulo maluluy hamu harajaon ni debata dohot hati koranna. Dungi tabahonon na do sude akka odeng tu hamuna. Odeng ima parabiton si panganon si inumon dot ragam na asing lobi siyan pidong na martonga-tonga langit. Lobi siyan bunga di ladang nang lobi siyan akka duhut-duhut. Alani unang gabi jolma siotik haporsiaw kita. Ikon lamtang mahaporsiaw tamak kaporsiay di bata di nguluta. Natukdo di bata patupahon sa luhutna. Aydang buhay alani holsota. Gabi tabba si panganota. Gabi tabba paributota. Gabi buhay hita mangulu. Daong. Aleholan alani asin ni rohani di bata. Pasu-pasuhon naman naniulan ni tangan do naniulan ni pikirata. Marparbuhe. Gabi adong si pahusor-usorota. Dingoluta ima marhite-hite ho sana nilehon ni bata doho daging hido na umarga ho sa doho daging na nilehon ni bata talehon may gabi pilihan na mangulo tu adupan ni bata sarihonon na doi sarihonon na do ngulutai damang dainang di saluhut pargulmiton ni nguluta sada ilustrasi na met-met damang dainang ima taringot tu sahalak na manotong holsoan di nguluna. Di sada tiki adong sada ama romar tandang tu bagas ni dongan na. Di dokon ale dongan sahalak partani dongan nao. Nung atung matsay liling dang pajupak kita. Alay dung pajupang hubereng songon na madituk pardopahan mo. Jala suku-sukundo di bagasan roh aku naing hupasaha niyan tuho suku-sukuki. Alidongan ahado hasil ni panen mo di bagasan tahunon ninna dongan naon. Didokon ibana dang adong nanggo ahape hugutil siyan ladaki ninna ibana. Buasa songoni. Dang nang dapotak ko gutilan manang panen siyan akka haw na sinuan mi akka haw alpokat na sinuan mi dang nang panek ko tahe ninna. Alay dia lusi ibana dang adong nanggusada husuan haw ni pokat disi. Alana didok rohaku marwan manon akka hutu-hutu. Jala disigai akka anak ni pokat na husuan ni dang adong lapatan na. Jadi dak pola husuan ninna. Bah, barat tidak saut disuak ko pokat ya teh. Ulo. Jadi bohama ima akka bonani jagung na sinuan mi marparbue do ninna. Dang adok kusuan jagung disi. Ala huilala. Udan dang marna turun dang marna ro hari parudan. Mate maonan no nakabibit na husuan ni. Jadi dak kusuan. Bah, jadi bohado tutu. Na sinuan mi kacangi. Ninna.
ipe dangadong sau tau manuan kacang alamabia rau roaka hama jala roaka bodat lau mabuat akka kacaki sudah ma anon tidak rohaku di naibana alani dangadong dapotan agiaha petanion pangulaon dangadong dapotan agiaha alaniaha babiarhu jala holsoan situtu ibana dia keragam ni naso pasti dope masa khawatir ibana tugodang hal yang belum tentu terjadi. Caritai paingotok kita asa sudehi tanah hinaholongan ni di bata Jehovah ikon porsea do dang urusat tambar parbue rohama manang songo dia hargana dang urusat tai alai ulahon ulahonmu dungi pasahat matu di bata asa ibana mamasu-masu manang nagabe rohama manang nagabe dia langi gilok suasana tai manang nagabe robodat manang nagabe nasoro udan manang lasnyari dang boy tak kendali honi holan di batado boy mengendali honi alanai tapahot maha porseot tatu di bata taula maulaota lumubi ma jumolo porsea hita tu di bata marhite-hite mangalului harajaon ni di bata dungi pasu-pasuon nama aka odeng di pagasan parngulota leonon nama si panganon leonon nama parabiton leonon nama si unumota leonon nama inganata ida ma bidong namar tonga-tonga langit ida ma bunga na di ladang dohot aka duhut-duhut disarihon di bata doi saluhutna alani tapahot maha porseota tu di bata perdinggan basaro di saliling-lilingna amin martangyak kita mulyate di ho Tuhan kudang do si patuduhonon mo marhiti-hiti ragam di naong tinopam Tuhan bidong na martonga-tonga langit dohot bunga na diladang nang duhut-duhut pe sude na disarihon di bata lamhami majolma Tuhan na tinopam sian hosa hanguluan mi ima na adong hosa di hami doho daging na nilehon mi na tinopam marhiti-hiti tanganmu ima daging nami umangat do tutui sian saluhut na ajari hami makaporseho Tuhan marhanguluan do hami dina mga lului jumulo hami harajaon ni di bata ima hata ni di bata na mangulu di bagasan pamangan dohot parnguluan nami taruli hami dia siniroham Tuhan asa marhataridan mai di pangalaho dohot parulaon nami mauliate madihoali di bata manami porsea do hami sarihonon mudongolo nami holan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin.